Croeso bawb i'r byr fyfyrdod. Dewch i ni gael gair bach o weddi. Arglwydd, da ni cyflwyno sesiwn bach yma i ti ac yn gofyn y bydd yr ysbryd glân yn helpu ni i ddeall be da ni yn ei ddarllen. Bod ni'n daddoli di, fel bod ffydd ni'n cael ei ddyfnhau, bod ni'n dod i dy ddeall di yn well, yn dy garu di ac yn caru'n cydyn yn fwy effeithiol, yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni am edrych yn sydyn ar un adnod o Salm 28, y seithfed. Dyma hi. Mae'r arglwydd yn rhoi nerth i mi, mae e'n darian i'm hamddiffyn, dwi'n ei drystio fo'n llwyr, daeth i'm helpu, a dwi wrth fy modd. Felly, dwi'n mynd i ganu mawl iddo. A dwi am ddefnyddio y cymal yma fel rhyw fath o fachyn ar gyfer yn sylwada fi. Dwi'n ei drystio fo'n llwyr, ynddo yr ymddiried fy nghalon. Dwi'n trystio Duw yn llwyr. Ac yna jyst tynnu sylw at dau air, sef nerth a tarian. Mae Duw yn cael ei ddisgrifio fel nerth ac fel tarian yn yr adnod hefyd. Mae bod a ffydd yn Duw yn golygu bod chi'n ei drystio fo. Mae yna lot o bethau mewn bywyd da ni yn ei drystio. Mae rhaid i ni trystio nhw, yn teulu ni, yn ffrindiau ni, pethau fel ceir, adeiladau, pontydd da ni'n i croesi. Mae ganddo ni ffydd i bod nhw am fod yn ffyddlon, bod nhw'n mynd i fod yn gadar ni'n cario ni. A dyma mae'r newyddion da yr Efengil Gristnogol yn ei ofyn. Mae'n gofyn i ni drystio Duw. Trystio be mae Duw yn ddeitha ni yn y Beibl am ei gariad yn Iesu Grist. Trystio Iesu Grist a'r gwaith mae o di wneud drwy y groes a'r atgyfodiad. Trystio'r addewidion bod o'n rhoi yr ysbryd glân i'n harwain a'n goleuo a'n nerthu ni. Tristwch ydy bod gymaint o bobl yn byw heb Dduw, heb ffydd syml yn Duw, gwrthod bodolaeth Duw. Ond oherwydd hynny, maen nhw'n cael traffarth mawr i ymdopi hefo bywyd. Maen nhw'n byw ar biga'r drain bob dydd, yn cael ei gwasgu a'i llethu gan ofidia a gofalon bywyd. A mae cyfrifoldebau'n ei gwasgu nhw yn galad iawn. A mae newyddion da Iesu Grist yn cynnig gymaint i bobl i allu byw yn fodlon, yn egnïol o ddydd i ddydd. Felly yn y fan yma mae o'n sôn am ffydd ac am drystio Duw yn llwyr. A na canlyniad hynny ydy fod o'n helpu ni ymdopi. Dais i'm helpu, dwi wrth fy modd, a fod o hefyd yn achosi llawenydd yn calonna wrth i ni addoli. Ond tan gynta, da ni'n ymddiried drwy ffydd y nerth Duw. A sylwch chi na nerth, yr arglwydd ydy hwn, nid y nerth ni. Yr arglwydd sydd yn rhoi y nerth i ni. Felly, nid ni sydd yn gry, nid ni sydd yn nerthol, ond mae'r arglwydd a nerth yr arglwydd yn rhoi nerth yn calonna ni. Un elfen mawr o hyn yn y Testament Newydd ydy'r ffordd bod Duw yn rhoi'r addewid os da ni'n credu'n Iesu Grist, bod o'n rhoi yr ysbryd glân yna ni. Gyn Pantycelyn, benillion, un bennill hyfryd ydy boed fy nghalon i ti'n demel, boed fy ysbryd i ti'n nyth ac o fewn i'r drigfan yma, aros Iesu, aros byth. Gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb im. Felly, da ni'n ymddiried drwy ffydd y nerth Duw. Ac elfen bwysig o'r trystio yma ydy gollwng gafal. Mae trystio o reidrwydd yn golygu gollwng gafal hefyd. Dwi'n cofio dysgu nofio flynyddoedd yn ôl, ym Mhwll Nofio Bangor, a gafal yn dyn yn yr ochr am amball i wythnos o'r gwersi. Ond yna drwy berswad yn gollwng gafal yn yr ochr, a sylweddoli bobl bach mae'r dŵr ma'n gallu dal yng nghorffi. Rhywbeth oedd yn afresymol mewn gwirionedd, rhywbeth oedd yn groes i reswm. Ond o sylweddoli, mi oedd y dŵr yn cynnal. A felly Duw, da ni gorfod rhoi ffydd yn Duw a gollwng
ac ymddiried yn y ffaith fod Duw yn ynerthu ni i fyw fel pobl Iesu Grist ac i wynebu beth bynnag mae bywyd yn i luchio tuag ata ni. Wedyn, da ni'n cael yr elfen yma o darian. Mae Duw yn rhoi nerth yn y rhan gyntaf, ond yna mae o'n darian i'n hamddiffyn. O Dafydd, fwy na thebyg, sgwennodd y salm yma, oedd o'n byw tua 1000 o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist, yn gyfarwydd â hyn. Oedd o'n cael ei ystyried yn dipyn o ymladdwr, a pwrpas tarian yn bennaf oedd amddiffyn y milwr oedd yn cwffio. A'r addewid yn y fan yma ydy bod Duw yn bod yn darian i'w bobl. Oedd tarian yn amddiffyn yr milwr rhag saethau, rhag cleddyfau, rhag gwaywffyn, rhag cerig oedd yn cael ei taflu. A mae Duw yn amddiffyn ni rhag tywyllwch, rhag iselder, rhag bod ar goll, rhag teimlo nad oes na neb o gwbl yn caru ni. Mae Duw yn caru ni. Mae o'n amddiffyn ni rhag temtasiynau, rhag drygioni, rhag ymosodiadau gan yr un drwg. A mae hynny yn enyn ar mawl. Mae'n hyfryd yn dydi. Molwch yr arglwydd heddiw yma, beth bynnag sydd yn digwydd, yr ofna sydd yn calonna, pryderon dros yn teulu am ffrindiau oherwydd y feirys difaol yma. Felly dwi'n mynd i ganu mawl iddo. Oherwydd mod i'n cael nerth ganddo, ac oherwydd i fod o yn fam ddiffyn. Felly, tan tro nesa, hwyl fawr.